Selamat pagi, Tenten. Selamat pagi juga, Ibu Negara. Tenten dah ngopi, dah ngerokok. Belum kan ini. Kenapa belum? Kamu sih nggak mau buatin. Makanya halalin dong, biar aku bisa buatin sambil aku temenin ngopinya. Kamu bisa aja deh bikin aku pagi-pagi linglung aja. Siapa yang ngajarin kayak gitu? Kamu lah, siapa lagi? Dasar, cium nih. Nggak mau. Kenapa nggak mau? Nggak kerasa. Ya udah, aku ke rumah nih sekarang. Oh, nggak mau juga. Emang kenapa sih nggak mau mulu? Maunya dihalalin, titik. Ya, KUA-nya tutup. Aku punya nih nomor penghulunya. Bilangin sama KUA-nya, ntar disamperin. Berangkat. Permisi. Iya, dengan siapa saya ngomong? Dengan Ibu Negara. Ibu Negara mana? Ibu negaranya Kapten. Kapten siapa? Pemimpin dari keluarga kecil kita. Bisa aja lu. Kangen lu ya. Banget. Kamu sibuk. Maafin Tenten ya, kerjaan kagak libur-libur. Iya, aku paham. Sekarang kan malam minggu. Keluar yuk. Tuh kalau diajak suka loading. Cewek itu selalu disuruh jual mahal, Ten. Biar apa kayak gitu? Biar dapat orang yang bisa mengerti tentang perasaan perempuan. Kapten termasuk nggak? Kadang iya, kadang enggak. Kok gitu? Yang pasti kamu itu sosok pria yang selalu buat aku nyaman. Dan kamu adalah satu-satunya, bukan salah satunya. I love you, Ibu Negara. Nggak mau I love you. Untuk saat ini maunya ketemu. Ya udah, tunggu depan rumah ya. Laksanakan. Hai. Hai juga. Ya ampun, kamu lebih ganteng daripada di foto. Bisa be lu, nyamuk malaria. Aneh ya, biasanya kita cuma chatting di Tinder, sekarang kita bisa video call. Iya, kemarin-kemarin kagak mau lu nyapa, Nan. Gimana kalau kita saling lempar pertanyaan? Oke. Oke, aku mulai ya. Takut. Apa bakat terpendam kamu? Bakat terpendam aku main prosa dan mumpung musim hujan. Bisa kalau gitu. Kamu? Aku bisa niruin Donald Bebek lagi marah. Lucu lu ah. Oke, giliran kamu nanya. Kamu suka apa? Aku suka dogi. Buset, mantep. Aku ya, nanya apa ya bingung. Kamu deh. Itu cincin nemu di mana? Bukanlah. Aku tuh jom. Oh, anjir, buset. Punya anak yang main dogi-dogi baik. Payah juga lu, cacing kremi. Sayang. Apa? Kamu chatnya kayak gitu sih. Nanan. Ah. Iya, kamu nanyanya tuh aneh. Yang bener kan? Emang kamu gak percaya sama aku? Gak percaya pisan. Sayang ya. Ampun, kamu tuh harus percaya sama aku, sayang. Aku gak mungkin ngelakuin kayak gitu sama orang lain. Itu kan buat kamu. Sayang, aku masih virgin. Yakin. Aku akan ngejaga itu. Bingung ceboong. Buset. Ini nih pakai dulu biar lu. Lu main sama si Cebrik. Ajih. Sayang. Iya. Sayang. Ya apa sih? Sibuk ya? Kagak sibuk. Aku pengen ngobrol. Ngobrol apaan? Kamu serius kan sama aku? Het, nanya mulu. Seberapa cintakah kamu sama aku? Ya udah jawab aja dulu. Iya. Sayang aku seluas Bekasi lah pokoknya. Berarti cukup serius ya? Lah, iya. Aku lebih tenang. Oke. Nggak apa-apa. Lah, apa-apa sih. Aku hamil. Hah? Bunting hamil? Sayang? Sayang, kamu nggak apa-apa? Sayang? Aduh, sayang. Sayang? Aku mau.